a lu ai jahpawt manap jau, kabu hpa kamung kaja mungga panra kaw na yawng hpe kalang bai hkap tau hkalum la ai. Dahpawt manap kalang bai hkrung ai mungga jawm myit mang n-gun la lu na matu, Chyum laika gaw, Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 13, kaji 14, 15. Shing rai, Esaia tsun ai myihtoi ga gaw shanhte hta dik ang wa sai. Shi gaw nanhte na lana n chye na lu na mu ai, yu layu e n mu lu na mu ai, kaning rai nme law, ndai amyu gaw tinang a myi hte n mu lu na hte, na hte n na lu nna, myit hte n chye na lu mu ga she, shanhte myit n kayin lu nna, ngai shanhte hpe n shamai mai lu hkra, shanhte a myit mak nga nna, shanhte a na lahpang nga ai hte, shanhte a myi pat nga malu ai, nga ai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Mungga ga baw hpe myit kayin ga ngu na ga baw jaw da nngai. Ndai Chyum daw gaw myihtoi Esaia daw kaba 6 kaji 9 hte 10 hpe bai wa mahkri shadan ya ai Chyum daw re ngu na mu lu ai. Myihtoi Esaia ten na amyu masha ni a hten run hten za ai lam gaw sawng dik ai. Karai Kasang a mungga gade hkaw tsun timung, hpundu kaw laru ru bun ai hpa na kaw n shang ai. Ya ndai Chyum daw a lahta kaw yu ai shaloi, Madu Yesu gaw sung htum ai, sumsing lamu mungdan a lam, shanhte chye na hkra ga shadawn ni hte tsun sang lang taw ai, rai timung, shanhte n chye na ai. Yesu tsun ai galaw ai hpe mu ai, na ai, madat timung, n na ai, yu timung, n mu ai zawn, chyip chyip rai taw ai. Dai ni anhte mung mungga grai madat ai, mungga ndai grai hkrak ai, grai n-gun lu ai, ngu nna n-gup kaw she tsun taw timung, tatut hta gaw gap lam n byin yang gaw, madat tim n na ai zawn sha mahkoi wa naw rai taw nga ga ai kun? Yesu tsun ai gaw, nanhte myit n kayin ai majaw, shamai shatsai ai n hkrum myit dai, nga, ndai mai kaja ai hpe n chye mu ai, n chye na ai, n chye myit ai ndai baw ana gaw, gade kung ai tsi sara wun ni mung n lu tsi ya lu ai, tsi ya lu ai wa langai sha nga ai dai gaw, Yesu ngu ai tsi du kaba wa re. Nanhte myit kayin wa yang gaw, yu tim n mu, madat tim n na ai baw ana tsi kau ya na, ngu ai ga rai nga ai. 1 Hkawhkam daw kaba 8 kaji 33, 47, daw kaba 11 kaji 9 hkan e yu ai shaloi, ndai myit kayin ai ngu ai hpe, Chyum laika mungga masa hku nna sharin la ai lam gaw, tinang a hkumhkrang sak hkrung lam hpe mu mat ai, dum hprang mat ai lam re ngu nna mu lu ai. Ga shadawn lama ma shadut hkrum nna, shara mi kaw sa adawt ahtu hkrup nna hprang mat ai, n shanang sai, nhtang kayin wa ai. Mabyin langai hpe tsun yu ga, nam kahtawng bum ga kaw jawng rau lung ai, numsha hte lasha grai tsawra hkat ai manang kaja re. Bum ga na jawng ngut yang, la kasha gaw mare kaba de jawng matut lung mat ai. Shaloi numsha gaw anhte bum ga na sat loi li, ahpu ahpye agut agat rai jang, numsha hpe n kawng n kaw mat ai. Numsha gaw jawng bai matut lung na atsam n nga ai majaw, mare buga kaw na shatsam ai hte chyum jawng lung nna, hpung magam gun mat ai. La kasha gaw mare kaba du nna, shi law sha gaw ram ram prat madang dep dum mat ai. Mali manga ning daram rai jang, n hkru n kaja ai manang ni hte kanawn hkrup nna, lagut jau bu tai mat ai. Lana de mi mawdaw lam kaw hkawm nga ai, hpaw mi langai a gumhpraw sumpru kashun la nna, mawdaw lam makau wan shataw kaw makoi dung nna, dai na de gaw pawk sha sai, ngu nna gumhpraw sumpru hpaw na hkyen yang, mawdaw lam de e shi grai myit shang sha na zawn re, numsha langai lai wa ai hpe, rawt tsap hkra hkan mada yang, bum ga kaw shi tawn kau da ai numsha rai nga ai. Shi mu kau da ai hte mala la shai mat ai, manu mana, yu ra shingni, tsawm siri sadang hpring mat ai. Shi a myi n lu dawm la mat ai, dai wan shadaw kaw jak masha, hpri masha zawn ja tsap mat ai. Shi dum wa yang, shi a n-gup kaw na pru wa ai ga si ni gaw, Karai Kasang e, ngai si mayu sai, ngai si mayu sai, ga ni matut manoi shaga mat ai. Shi shut lai wa sai lam langai hpang langai madi madun mat wa ai. Shi kadai re hpa baw galaw nga ai, ngu ai yawng dum mat ai, shi hkum hpe yawng mu mat ai. Ya ndai numsha hte shi hkrum ma n hkrum ai, ga ma n shaga hkat ai, rai timung, ndai numsha a kata kaw rawng ai wenyi gaw manu mana gang dun atsam rawng ai. Ndai numsha a wenyi hte lasha a kata kaw makoi rawng nga ai wenyi gaw mahkri shawn kayau gumhpawn mat ai shaloi, myit kayin nna sak hkrung lam ningnan hpe kalang bai gaw gap la mat ai. Manu mana ga gadoi hpaji kung ai tsi sharawun kaba tai wa ai nga, shi ana hpe tsi kau ya ai tsi du Yesu a atsam hte masha law law ana hpe bai mu jep ya na tsi shamai ya ai wa tai wa sai. Shaning ningnan bai du wa wa re lam gaw anhte a matu ga shaga nga ai lam re. Shaning gade galai, aten nhtoi gade lai mat wa tim, gade lang ahtu kataw adawt hkrup timung, myit kahpra, sadi sarai, myit kayin ai lam n nga ai yang gaw, maning mung dai hku, dai ning mung dai hku, nan nan sha rai taw yang gaw, si ai lam kaw hkawm nga ai wa sha re. Hkrung ai myit rawng ai masha shagu gaw, galai shai nga ai mungkan hpe yu nna, grin ai Garai hte grau grau nna myi kahtep mat wa nga ai. Shaning nnan bai du wa yang, anhte sak hkrung lam hpe kalang bai myit kayin nna, dinglun yu, shat lai lai yu rai nna, sak hkrung lam ningnan de bai gaw gap shangang shakang sa wa ga law, ngu nna kabu hpa mungga hpe tsun galen dat nngai. Chyeju kaba sai, bai hkrum ga.